Chyeju kaba sai. Yawng ngwi pyaw nga mu ga, ngwi pyaw kabu gara, chyeju sindi wunli hpring ai shaning nnan mung rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai law. Ya dai ni, kalang mi bai, KBC Japan nawku hpung kaw e, Karai Kasang mungga hku na htawn tsun na ahkaw ahkang lu la ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, saw shaga ai nawku hpung hpe mung grai chyeju dum ai, ngu na yawng hpe e shawng tsun ai rai sai. Rai yang gaw, ya dai ni ndai ten hta gaw anhte Karai Kasang mungga hkaw mi hpe jawm hkam la na aten re hte maren, anhte ga baw jaw da ai. Mayat mung anhte mayawng, Chyum laika dai kaw e mahta ai Chyum laika mung anhte hti sai re. Dai majaw, dai ni na ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai rai sai. Ndai gaw, KBC na dai ning 2022 ning na ga baw mung rai sai. Ndai hpe e mungga hku na ngai anhte rau sha jawm n-gun la ga, ngu na saw lachyum ai re. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe e hpan hpajang nna, dinghta mungga punra hta e jahpring let, nga pra let, ringkying galu kaba wa na matu Karai Kasang gaw ra sharawng let hpan da ai. Ndai hpan da hkrum ai ni kaw na e Karai Kasang gaw laksan lata la na, magam bungli hpe e galaw na matu lata la ai hkrum ai ni mung nga ai. Ndai hku amyu hku na lata la ai rai rai, gara hku rai rai lata la ai ndai ni hpe e, Karai Kasang gaw hpa baw laksan galaw ya a ta, ngu yang e, shi hpe amyu kaba shatai ai. Amyu kaba shatai na matu re, shaga la sai ngu na gaw, dai ngu jang gaw, madu lu na matu, up hkang lu na matu, mungdan jaw ai. Mungdan shi lu na matu Karai Kasang gaw ga shadi jaw da ai. Masum hta gaw, chyeju ni grai hpring na, yawng mayawng a chyeju daju mung tai na, ngu ai lam re ai. Dai hta n-ga na, chyeju ngu hta pyi naw gaw, tinang lu la hta n-ga na, tinang a chyeju a majaw pyi, kaga chyasam wa, kaga masha ni law law pyi, chyeju hpe matut hkam la na re, ngu na, Karai Kasang gaw shi shaga la ai ni hpe e ndai hku ga shadi jaw da re. Masha gaw Karai Kasang jaw ya ai amyu ngu ai hta shadi dung ra ai. Karai Kasang gaw amyu ngu ai jaw da ai re majaw, ndai amyu hta shadi dung let, Karai Kasang jaw ya ai mungdan gaw shinggyim ahkaw ahkang hpring hpring hte asak hkrung hkawm sa galu kaba sa wa na gaw, Karai Kasang a yaw shada lam kaba re, Karai Kasang a ra sharawng ai lam kaba mung re, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, dai ni anhte ndai Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai hpe i, lam amyu masum hku na anhte jawm n-gun la ga. Langai, amyu mungdan. Amyu ngu ai gaw, mi a tsun sai, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe shi amyu, shi amyu hku na nga na matu re. Maga mi hku tsun ga yang gaw, amyu law law nga nna, ndai amyu ni gaw tinang a lailen hte, tinang a ga hte, tinang a ningsam hte, tinang a ningsam hte, Karai Kasang hpe shakawn na matu re. Ndai gaw e, amyu ngu ai ahkyak ai nga ai re ai majaw gaw, Yesu Hkristu mung Yuda amyu ngu hku na nga pra wa ai. Shi a ginru ginsa mung dai hku sa wa ai. Dai majaw gaw, amyu ngu ai gaw, dinghta ga hta tinang a amyu hte tinang ngang ngang kang kang nga na matu re. Tinang a amyu hpe ga shadi n mai run ai. Nang Jinghpaw wa, ngai Japan re ai, n mai ngu ai. Dai gaw Karai Kasang yaw shada lam hta e nhtan shai mat ai. Dai majaw gaw, amyu hku na, dai amyu hta shadi dung let nga ra ai. Amyu mungdan ngu hta mungdan, mungdan ngu hta amyu lahkawng hku mu ai. Langai mi gaw, sumsing mungdan, htani htana asak sumsing mungdan. Ndai htani htana asak sumsing mungdan ndai hte seng ai makam masham hpe npawt tawn da na hpawng de nga ai uhpung uhpawng ndai nga ai. Dai ngu jang gaw, ndai dinghta mungkan punra ntsa kaw na nga pra taw nga ai, shi a mungdan hte shi ngu ai dinghta mungkan na mungdan ni, ndai lahkawng mu ai. Re ai mi shawng na tsun ai langai hta e, sumsing mungdan hte seng ai, makam hte seng ai ngu ai, uhpung uhpawng, makam masham hpe npawt hkri dun da nna hpawng de nga ai ni hta mung, hpan lahkawng bai pru wa ai. Langai mi gaw hpa baw rai ta ngu yang she e, sumsing lamu mungdan ngu ai gaw ahkyak dik rai sai, dai hta jan ai n nga sai. Hkye hkrang la ai lam ngu mung, mana maga manu dan sai, ahkyak dik sai, ndai hta jan ai n nga sai. Re ai majaw gaw, ndai dinghta mungkan punra gaw, yubak lu ai ni, n san n seng ai ni, Karai Kasang hte n seng ai ni, ngu ai hku na hkam la ai uhpung uhpawng, makam masham hpung nga ai. Shanhte gaw, shanhte hkum hpe shanhte chyoi pra ai ni, san seng ai ni, kaga hpung hte, nawku hpung hte pyi n bung ai. Anhte gaw yawng hta chyoi pra ai, yawng hta san seng ai. Anhte gaw Karai Kasang hte grau nga ai, Karai Kasang anhte hte nga ai, ndai hku na hkam la ai. Kaga nawku hpung ni hpe pyi naw gaw, ndai ni gaw hkye hkrang la ai lam n chye ai ni, hkye hkrang la ai lam n lu la ai ni, ndai hku shanhte myit hta rawng ai uhpung uhpawng, makam masham uhpung uhpawng nga ai. Bai uhpung uhpawng langai mi gaw, hpa baw rai ta ngu yang e, sumsing lamu hkye hkrang la ai lam ahkyak ai. Grai manu dan ai she re gaw, n lu n mai re ai. Rai timung, ndai dinghta mungkan Karai Kasang hpan tawn da ai ndai dinghta mungkan ndai gaw, Karai Kasang a lata maga re, Karai Kasang hpan da ai re, yawng manu dan ai. Dai majaw gaw, ndai dinghta mungkan punra ndai mung, Karai Kasang a lata maga re ai majaw manu dan ai. Ndai kaw byin ai lam ni mahkra Karai Kasang hte seng ai. Ndai kaw byin ai lam ni mahkra hta Karai Kasang gaw lam woi ai, ngu hku na kam ai uhpung uhpawng, makam masham hpung, ndai hku na lahkawng nga ai re. Nambat lahkawng ngu na hta e, mungkan mungdan. Myit na gaw, anhte a amyu mungdan, ya gaw mungkan mungdan. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta hpa tsun ai ta ngu yang, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe jaw ai du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai da. Mungkan ga hpe gade tsawra ai ngu ai gaw, kasha hpe pyi jaw ai da. Wudang hta si hkam na matu pyi jaw ya gwi ai, mungkan ga hpe tsawra ai. Dai majaw gaw, mungkan ga gaw Karai Kasang a myit masin dun taw nga ai, Karai Kasang a sin dun ai mungkan ga re. Ndai mungkan ga ndai, shuk shanut n tsawm jang shi myit n pyaw ai. Ga shadawn hku tsun ga nga yang gaw, nampan sun galaw ai masha langai mi, shi a nampan sun kaw na, nampan ni ningsam hkum hkra pru taw jang, grai myit pyaw ai, grai kabu ai, n-gun lu ai. Anhte nampan ni hkraw wa ai, nampan ni tsing lim wa ai, nampan ni n pru nga yang shi myit n pyaw ai, kaning hti na, ndai hpe, gara hku galaw na, gara hku nam hpun bang na, hka ra ai i, amyu ra ai i, mana maka shi bai myit na, kaning di kaja hkra bai galaw na, ngu ai hpe i, nampan sun madu gaw myit dai hte maren, Karai Kasang gaw ndai shi a hpan da ai dinghta mungkan hpe i, galoi mung shi a myit masin hta dun taw nga ai mungkan re. Dai majaw gaw, langai hta gaw, ndai dinghta mungkan gaw Karai Kasang a sindun ai shara re. Lahkawng hta gaw hpa baw rai ta? Ndai dinghta mungkan hta e, ningnan galai shai ra ai lam ni hpe e Karai Kasang gaw galoi mung galai shai hkra re galaw taw nga ai shara re. Mi sha tsun sai, nampan ni pru n pru jang, gara hku galaw na, ndai hku shi galoi mung myit dai mungkan a ntsa hta Karai Kasang a myit gasat gaw dai hku re. Masum hta gaw, ndai dinghta mungkan gaw Karai Kasang a bungli galaw ai, Karai Kasang a bungli dabang re ndai. Karai Kasang bungli galaw ai dabang re. Yawhan daw kaba 5 kaji 17 hta mung hpa baw tsun ai ta ngu yang e, nye Wa gaw ya du hkra pyi amu galaw nga ai. Dinghta mungkan kaw galaw ra, sumsing lamu ntsa kaw galaw na lam hpa n nga sai. Galaw ma n galaw ra sai. Galaw ra ai gaw dinghta mungkan kaw shinggyim masha ni hte bungli galaw na, ndai ra ai. Dai majaw gaw, ndai dinghta mungkan gaw Karai Kasang a bungli dabang re. Mali hta gaw, ndai dinghta mungkan gaw Karai Kasang a majan pa re. Satan hte gasat na sumsing lamu mungdan kaw n nga sai. Karai Kasang gaw shapraw kau sai, dinghta mungkan kaw wa up nga ai. Dinghta mungkan kaw e up nga ai hpe Karai Kasang gaw gasat ai shara, n hkru n kaja ai hpe gasat ai shara, n teng n man ai hpe gasat ai shara, dip up sai chyu ai hpe gasat ai shara. Dai majaw dinghta mungkan kaw na majan gasat ai lam ni mahkra Karai Kasang hte seng ai. Manga hta gaw, gyit hkang ai, dip sha ai amyu shagu kaw na shalawt ai wa re. Shi gaw shalawt ai re. Myihtoi Esaia laika daw kaba 42 kaji 6 hta hpa baw tsun a ta ngu yang, nsin htawng hta rawng ai ni hpe shalawt dat ai. Ningsin chyip re ai ni hpe shalawt ai. Yak hkak manghkang, ningsin sin ai kaw na shalawt ai wa re, shalawt ai dai shara re, mungkan ga gaw. Bai kru gaw, ndai dinghta mungkan ga na shinggyim masha ni ngu gaw, shi hpan da ai re ai majaw gaw, shi hpe n nawku ai, shi hpe e ninghkap ai hpe ni hpe pyi, nkau mi hpe shi shaw la na naw jai lang ai nga ai. Ga shadawn Babilon hkawhkam, ga shadawn Kuru hkawhkam, labau hpe tsun yang grai galu ai, ga n tsun sai, anhte yawng chye na re. Dai majaw gaw, shi hpe e ninghkap ai, shi hpe n hkap la ai rai tim, Karai Kasang gaw shi yu nna ra sharawng ai hpe shaw la na, Karai Kasang gaw jai lang ai wa re, ngu hpe mu ai. Ga shaka dingsa kaw e na, prat hta na, Hebre masha ni, Israela amyu masha ni hpe, Hebre masha ni hpe, anhte, nang Karai Kasang hpe gara hku mu a ta, ngu lama na san ai rai yang e, shanhte gaw, anhte na zawn zawn, ya na, God is love law, hpa law, Karai Kasang gaw tsawra n hkaw n goi nga n htai ai. Shanhte gara hku htai na ta ngu yang, anhte amyu sha ni a, anhte a kaji kawa rai nga ai, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai re, ndai hku htai na re. Lahkawng, anhte amyu sha ni mayam yam na jam jau jam hkau hkrum nga ai aten hta, anhte hpe mayam prat kaw na shalawt ya ai Karai Kasang re, ndai htai da re. Dai re. Myit dum ra lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta, ngu yang she, anhte nawku makam masham hte ma, myit ju hpa ni ndai kaw langai mi mu ai. Hpa baw rai ta, ngu yang, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw tara kanu shi jaw ai, sakse sumpu kaw bang da ai. Dai sakse sumpu kaw bang da ai, dai sumpu dai hpe e, nawku htingnu tawn da ai. Shawlumon hkawhkam mana maka hkrit hkam hkra re gap da nawku htingnu kata de bang nna, shanhte gaw nawku htingnu kata de shang let Karai Kasang hpe nawku ai, grai myit dik ai, mana maka mung ngoi ai, nawku htingnu hpe Karai Kasang gaw nawku htingnu kaw nga ai, dai hku hkam la ai ne. Nawku ai, daw jau ai, myit dik hkra nawku ai, hkungga nawng ai. Dai rai yang e, gara hku byin sa ta? Babilon hkawhkam n-gun ja wa na, Nebukadneza wa n-gun ja wa na, Israela amyu masha ni hpe yawng hkang zing la kau sai. Nawku htingnu ni mana maka hten mat wa. Israela amyu masha ni dai kaw n du nga sai. Nawku htingnu gaw nawku daw jau na matu n mai byin sai. Babilon mungdan e htawng rawng bawng dung ngat sai. Bawng dung nga ai aten daw hta pyi shanhte gaw nawku htingnu hpe gade mangoi ngu gaw, nawku htingnu Yerusalem nga ai nawku htingnu maga de myi man yawng nna shanhte gaw akyu hpyi ai, dai daram re ai. Re ai, mi ai sa tsun ai, Kuru hkawhkam ai Laktahta, Zerubabela ni kaga ni bai wa re ai nawku htingnu hpe bai gram ai. Ga shaka ningnan prat hta labau hpe yu ai shaloi, Herod hkawhkam mung, nawku htingnu hpe ram ram hkrap hkra gram sharai ai, ngu hpe mu lu ai. Grai tsawm htap hkra gram ai da. Rai timung, nawku htingnu ndai n hkam sai, na na n hkam sai. Roma ni mana maka n-gun ja wa ai aten hta, nawku htingnu hpe e mana maka la n mai hkra, agrawp mat hkra, jahten sharun kau ya sai. Jahten sharun kau ya sai. Dai ni du hkra, Israela, Israel mungdan kaw na, moi, Shawlumon hkawhkam lakhtak kaw na gap let, mana maka nga ne jahkrit da ai, nawku htingnu ni, yu na pyi n nga sai, dai ni du hkra. Ndai gaw, anhte makam masham maga hku na hte, mungkan nga maga hku na hpe kalang mi bai anhte myit yu dingdaw lu na lam, makam masham a yu jut kaw na bai yu mai na lam, langai mi hpe ndai gaw mu ai lam rai sai. Yesu Hkristu a prat ban hta mung, Yesu gaw kai shangai wa ai, gara kaw shangai ta? Nawku Htingnu ngu ai chyip, makam masham, htaw, hkinjawng langai mi a nta kaw nga yang pyi kachyi mi samai, dai n re. Shinggyim masha pyi n nga ai mungkan, dumsu wulawng, du sat wulawng, yawng kaw manu dan ai ngu hpe dai kaw madun sai. Dumsu wulawng kaw shangai wa ai, shi kanawn mazum ai ni, dai ten na masha ni makam masham hte seng nna, mana maka san seng chyoi pra dum ai ni, shinggyim uhpawng hte pyi n kam bang sai ni, yubak mara lu ai ni, n san n seng ai ni, nawku Htingnu wang makau hte n mai kadip ai ni, ndai ni hte Yesu Hkristu gaw jinghku hku ai, shanhte hte kanawn mazum ai, shanhte kaw Karai Kasang bungli galaw ai, Yesu Hkristu bungli galaw ai re, ndai hpe anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu shi mabyin masa ni mahkra gaw, ndai mungkan panra ntsa kaw she shi galaw mat ai hpe e mu ai le. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang a aten hta mung, mungkan ga kaw bungli galaw ai. Yesu Hkristu shi nan, dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai Madu ndai mung e, mungkan ga kaw, mungkan masha ni hte, kadai n sawn sai ni hte htang lata na bungli galaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, mi sha ngai tsun ai, ndai mungkan ga gaw, Karai Kasang a sindun ai shara re, Karai Kasang na chying tsawra ai shara re. Dai ni anhte church, nawku hpung ngu ai mung, maga mi hku tsun ga nga yang, mungkan ga a, mungkan mungdan a adaw achyen mi re. Daw chyen mi re. Karai Kasang bungli galaw ai hta, Yesu Hkristu bungli galaw ai hta, mungkan hpe nawku hpung hku na galaw ai hta, nawku hpung hpe mungkan hku na galaw ai gaw grau law ai. Ndai hpe dai ni anhte dum chye ra ai, mu ra ai lam re. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte a myit mungdan hta, anhte Wunpawng mungdan hta, mungkan a shamu shamawt wa ai majaw gaw, anhte dum nta ni kabai kau da ra ai. Nawku Htingnu ni yawng gram mat sai. Anhte manam ga manu shadan ai ni, nawku Htingnu ni yawng hten za mat wa sai. Dai majaw, mungkan shamu jang, nawku hpung shamu lawm wa ai. Dai majaw gaw, mi e tsun ai, nawku hpung gaw mungkan a adaw achyen mi re ngu hpe, ndai gaw anhte sawn la lu ai lam rai nga ai. Hpang jahtum nambat 3, 23 hta e, Hkristu hta gawde na lam re. Hkristu hta gawde na. She rai law. Mahte laika daw kaba 12, kaji 30 hta, ngai hpang de n re ai wa gaw gumlau maga de re, ngai hte kahkyin gumdin n re ai ni gaw ayai aya tai na re, ngai hku tsun ai. Anhte yawng chye, maw shawng de anhte myu sha ni tinang a mungdan, tinang a lamu ga, tinang up hkang na nga mat wa re, du magam hte nga ai, grai hkrit ai, majan dang ai, jaw ai, grai teng ai, up hkang lai mat wa sai. Rai timung, dai gaw up hkang lai mat wa yu sai, ngu hkai na lam sha nga sai. Hpa majaw, anhte dai ten hta e, Hkristu Yesu hta n re ai law ai, jinat hta, gumtying gumsa hta, mayam prat hta, madu prat hta, du magam mayam prat hta, anhte tinang a lamu ga, tinang a ginra hpe anhte up hkang na nga lai mat wa ai. Rai timung, anhte mi she tsun ai, Yesu hta kahkyin gumdin ai n-gum gumhpawng let, pawng hpawm let anhte gaw sa wa lu ai lam n nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw n grin ai sha, Yesu Hkristu hta gawde da lu ai lam, mungdan n jabyin lu ai majaw gaw, anhte tat sum mat wa ai lam ni mung rai sai. Ya anhte bai gawde na mungdan gaw, hpa baw ta, Yesu Hkristu hta npawt jung nna, mi sha anhte Chyum laika kaw hti sai, zaibru kaw gap da ai nta n re sha, nlung, lunghkrung, lunghkring, lungma, ngang kang ai shara kaw, gawde gap da na, gaw gap na mungdan rai sai. Gumrawng gumtsa hta gaw gap na mungdan rai sai. Ndai dai ning na anhte a Madu a shaning 2000 e 22 ning na ga baw ndai gaw, Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ga, ngu ai ndai gaw, mani mana ABC kaw na, grai myit yu let ya gaw, Min Aung Hlaing wa mung ana ting sai re ai majaw gaw, ndai ga baw hte htuk ai, ngu na, ga baw ndai shaw dat ai, ngu nna, nkau mi tak sawn la na re. N re ai, lai wa sai 5 ning hta, ndai ga baw 2000 e 22 ni na matu jaw da ai ga baw re. Myihtoi ga re ndai, myihtoi kaga hkum tam, tam nna, ndai nan rai sai, ndai zawn re hpe re myihtoi ga ngu gaw, Min Aung Hlaing wa ning rai na manam ga gumshem nna rai wa na re ai, ngu ai kadai mung n sawn ai, n tak ai. Rai timung, ndai ga baw, dai ning 2000 e 22 ning hta, 21 ning hta gaw shi n yun bu ai hpang sai. Ya yawng chye sai, mungkan mung yawng chye sai. Wunpawng Myen mung kata kaw na amyu kaji kaba mahkra, mung mare masha kaji nba, mung shawa nga manga, gwi hte shadawn kau sai, matsat kau sai. Ning re ai aten hta, dai ni na anhte ga baw ya pru wa n re ai, lai wa sai manga ning kaw na jaw da ai ga baw re. Myihtoi ga nan rai sai ndai. Dai majaw gaw, anhte amyu ni ram ram wa pu ba ai re, shaning 60 ning rawt malan ai. Ba wa sai, re rai tim anhte n-gun yawm ai chyawm n re ai. Ning re ai ten hta, ndai aten na Karai Kasang jaw ya ai ginjang gaw, Karai Kasang gaw shi a aten hte aten bungli galaw nga ai. Anhte ngu shagu kalang ta kahpru katup galaw ai n re. Ga shadawn, Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw mayam yam ai. Mana maga mayam yam nna, Mawshe hpe shaw la ai. Mawshe mung dingla, dingla nna Egutu mung de Israela amyu masha ni hpe e woi shalawt na matu dat dat ai. Karai Kasang gaw, du ai hte kalang lata Israela amyu masha ni hpe e lamik kumla amyu myu dawan tik ai hku madun nna, n yak ai sha, shaw shapraw la yang, Karai Kasang gaw lu galaw ai sha re, n galaw ai. Dai hku n galaw ai shi. Lamik kumla langai hpang langai madun ai, shi ting madun ai. Ndai madun ai ngu gaw, Israela amyu masha ni, shi woi wa na amyu masha ni, shi a lam atsawm sha hkawn hkrang na matu, myit mu myit hku let hkan na matu re. Dai majaw, lamik kumla 10 hpe shi madun ngut ai hpang she, pru wa na ahkang Karai Kasang jaw ai. Egutu hkawhkam wa jaw ai n re, Hparao jaw ai n re, Karai Kasang jaw ai she re. Karai Kasang ahkang aya hte pru wa ai she re. Anhte mung shaning law law shakut ai. Ya, Karai Kasang anhte hpe e ahkang jaw ai ten rai mat sai. Ndai hpe dai ni anhte gaw aja awa dum let sa ra lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a prat hta mung anhte yu ga, Karai Kasang mung dai hku galaw ai. Madu Yesu Hkristu mung, shi dinghta mungkan hta nga hkawm sa aten daw hta e, asak hkrung hkawm sa aten hta e, machyi law law shamai ai, nat kap ai ni law law shamai ai, hkye mawai la ra ai lam ni law law hpe shi galaw ai. Rai timung, Yesu Hkristu a ban prat, shi asak hkrung na hkawm sa aten hta e, machyi makaw hkrum ai ni nga manga mai ai n re. Mai. Nat shung ai ni nga manga tsai ai n re. Yubak kaw rawng nga ai ni yawng mayawng hpe shaw la ai n re. Shawa num hpe masha ni kabai sat na nga kaw na shi shaw la ai. Sukha htung kaw e, Samari num ni hpe shi mawai la ai, ndai ni nga. Lachyum gaw hpa baw ta ngu yang e, shi hte hkrum na ahkang nga ai ni, shi a ahkang aya lu ai ni gaw, machyi makaw kaw na, nat shung ai kaw na, masha ni e kabai da ai kaw na, lawt lu na ahkang lu ai. Dai hku sha re. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu a ban prat galaw ai mung, Karai Kasang galaw ai mung, ndai gaw maren sha re hpe anhte wa mu mada ai. Ngai gaw anhte Chyum laika, Chyum mungga hku na mu lu ai re. Dai rai yang e, anhte Karai Kasang gaw ga nhpaw hta ngai tsun sai hte maren sha, tinang a amyu hta tinang ga shadi dung let, tinang a mungdan hpe tinang ting shaning up hkang nna, dinghta ga hta ring chying galu kaba sa wa na hpe ra sharawng ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw galaw ra ai lam ni hpe e, mana maka n-gun dat let, anhte gaw jawm shakut ra ai lam, jawm galaw ra ai lam rai sai. Hkawhkam Yoshia prat hta e, hpa baw byin ai ta, 2 Hkawhkam, labau daw kaba 20 kaji 15 hta, Yesu Hkristu, Karai Kasang gaw Yahaziela ngu ai wa hpe ga jaw nna, hpa baw tsun ai ta? Ndai lang na majan gaw da, nanhte hte n seng ai, Karai Kasang hte seng ai re yaw, ngu na, hkawhkam Yoshia hpe tsun ai. Galoi tsun a ta? Hkawhkam Yoshia machye mi dai hku dung nga na, rai taw nga sa tsun ai i? N re ai. Hkawhkam Yoshia kaw hpyen ni wang tawn da ai. Hkrit gari na mau nga kaw tsun ai i? N re ai. Hkawhkam Yoshia gaw mung mare masha mahkra hpe n tau ai. Ya anhte hpyen manam ga kaba sai. Yawng madat mara mu. Akyu hpyi saga. Lusha gam let akyu hpyi ga. Yawng galaw ga. Yawng ahkrum ara myit mang langai sha makai hka kahku shabawn let, akyu hpyi ngut ai hte, myit sha tsun ai, Karai Kasang a Wenyi gaw, Yahaziela kaw du nna, ndai lang na majan gaw Karai Kasang seng sai, majan ndai Karai Kasang hte seng ai, ndai hku tsun ai re. Myit sha anhte hti mat wa sai, 1 Samuela daw kaba 8 kaji 5 hta, anhte hpe hkawhkam jaw mi, dai ni anhte hpyi na ndai rai sai. Hkawhkam jaw ma ni, anhte hpe i? Rai timung, majoi mi sha anhte a tang shalang hte gaw n byin ai. Anhte a myit masin wenyi ni nga ma nga hte majaw shajup nna, anhte gaw magam bungli hta e tatut jawm galaw na lam ni rai sai re. Galaw na anhte lit re ai, awng dang hkrum nna shabyin na Karai Kasang a lit re ai. Amyu sha shada da, Facebook kaw malala du lasa she kren kren ai na, ahpyak hkat ai ni mung, shasim shaga, shasim shaga. Ndai gaw lachyum n pru ai she tai wa na re. Grau yak ai aten mung du wa na re. Yawshu ni Yerihko mare hpe gasat na matu, mana makau shajin nna, rai sai, rai sai, yaw sa na, mana makau ta ting nga ten hta, Karai Kasang gaw mana mukdawm kau ya re, grau yak mat ai lusha. Rai timung, kawsi na n si ai. Awng dang ai hte Karai Kasang gaw jaw ya sai. Ndai ni gaw, Chyum laika hta anhte hpe dan dan leng leng sharin ya taw nga ai lam ni re. Dai majaw gaw, anhte a myit masin mahkra hta, dai ni hta anhte ga baw hte maren, Hkristu hta myu hte mung nan gaw gap ga ngu rai sai hte maren, anhte yawng a myit masin hta dai ni gaw, Wunpawng mungdan ningnan gaw anhte nga sa na, ngu ai daram hku anhte gaw myit let sa wa ra ai lam rai sai. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte mungdan ningnan gaw gap sa na rai sai. Anhte a masha n-gun, anhte a hpaji n-gun, anhte a akyu hpyi n-gun, anhte a ja gumhpraw n-gun, anhte a atsam marai ni yawng hte e, Karai Kasang kaw mung anhte hpyi jahtau let, tatut anhte magam bungli shang lawm let, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai hte anhte shakut sa wa ga. Dai majaw, dai ni, KBC Japan kaw e shanu nga ai, nu wa hpung masha jinghpaw, dai ni online hku na, ndai hta e shang lawm nga ai ni yawng, teng sha, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ai lam hta e, anhte a wenyi atsam rai, n-gun lagaw atsam rai, mahkra ndai kaw e bang shang lawm let, teng sha, anhte mahkra gaw amyu sha ni a mungdan ningnan ngu hta e hkam la let, dai hta kabu awlaw let, chyeju sandi wunli gaw, dai ni kaw na, anhte a shu mashi shu masha ban prat du hkra nga nu ga. Chyeju sandi wunli gaw, shu mashi shu masha ban prat du hkra, hkam la ai ni hkrai yawng gaw, tai manu ga law, ngu nna, dai ni, ndai Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai mungga hpe e hpung dim nngai law. Chyeju kaba sai, chyeju grai kaba la sai. Anhte hpe mungdan ningnan de lam woi wa na matu, lam shagu hku na hkye mawai la nga ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du a chyeju akyu ara, Karai Kasang kaw na kaba dik ai mauhpa tsawra n-gaw n-gaw ai shawa myit, chyoi pra ai Wenyi a jahkum shatsup ai, shabyin shatai ai, myit hkrum mang rum ai, ngwi pyaw awng dang ai, amyu ngu hta ga shadi dung let, mungdan hte hpe madu lu let, ting shaling ngang kang grin let, dinghta ga hta shu mashi shu masha ban prat hkra, galu kaba kunghpan sa wa lu ai wunli chyeju akyu ara nlang hte gaw, KBC Japan a ntsa hta mung, hpung masha jingban yawng a ntsa hta mung, hpawng de nga ai ni yawng a ntsa hta mung, anhte myu sha ni yawng a ntsa hta mung, rawt malan ai hkrun lam hta shakut shaja nga ai ni mahkra ntsa hta mung, dai hpunda dep awng dang hkra hkrang, mungdan ningnan hkam la lu wunli chyeju akyu ara nlang hte gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa ai anga nga nu ga law. Amen.